Hóde eén uggúa gas tuaibólla di feçáiye de, ze gasór gula háile manúic íba bóle duniyaittú no moribó. Subhánallah. E alemor elóm ze Allar bonda cíki faribó, elóm zani faribó, Allar bonda íba duniyait. Oba zinde beci dhoóñr asani, attani asan lof faibó hotá. Aiccé de sobok goríbolla. Hé bou uggúa faigiló kiyá? Foicá sára. Tuñí hoilé yó, tuáñttú añáre honó hásete ador lagdé buli ri. Tuáñr ziyót tuáñre ador no laibo. E zomanar moidde serfattú fusá gorá foré, bolod goruttú fusá gorá foré, buli beci honkura soiyum di. Íte ehón añáttu luwa foilla, añáre tóile kintu bagan oddók barat diya foribó. Añáre iín diya foribó, tin diya foribó, hotá accíl na? Fuan fuan e boure rait, e boure rait yián Nobi alaihissalamor lá wajib no accíl. Zeilla mone hoilla táibolla Allar moidde ektiyar dir, kintu ektiyar yiánore kobul no gorí, óde óde háin hísafe amol gorí. Háin yián falon nan Allar nobir uore wajib no óile yó kalla háin mani giyé, kiyamot foijjonto aibó de duwa tin nola bolare sobok dibolla. Hotá buzái faijjí né no zani? Nobi alaihissalamottu háin wajib no tákar foreyó, óde óde háin mozin amol goijjé wa. E háiye ulamaye keram ókkolottún waz cúnonor proyozon no ónor baujud yó boiyóre waz cúner wa. E hotár sobok faibolla, elóm sára manúic ókkolore sobok dibolla. Hítara zani baade yó zettót maze boiyóre waz cúner, tar no zane dinottú keéngorí fúna foribó? No mate. Beci gorí fúna foribó né? Te tolla ítarattú no sailé honó hotá nai, zailé honó hotá nai. Fúna foredde hon tarattú? No zane de ítarattú. Allar zate pake beggúnore adobor sóhit boiyaró azmotor sóhit tunibolla toufik dan goró. Elóm, iín beggún elómottu aiccé diya, boiçók toiçók iíne. Uggúa boro akolmon maincé, Hozorot Jalaluddin Rumi rohmotulláhi alaihi formadde, ekkán hotá bair goijjé. Hóde Hindustanor moidde e dóronor uggúa gas asé, ze gasór gula háile manúic no moribó. Hotá buzí faijjó né? Héen hoiyé, hotáttu hotá fúinte fúinte hotá héen baccár hanot giyé. Badecáye hoódde, "Allah, gula háile no more de gas uggúa asé buli hoór. Ibáttu zodi aññí uggúa hái fari, tóile aññí ekkore kiyamot foijjonto baccá tái farim." Keén hoó? Eén hoiyaró beton dáijjo goríyore foittí din gas ibá tuwai faileyó beton solibó, tuwai no faileyó beton solibó. Dine toré edún edún beton diyum. Guñça ek salolla manúic uggúa thík gorí, zodi gula gas ibá tuwai faiyós de óile ibálla alida bafe tolla furuskari asé. No faileyó beton ódde torgún mainno zaibó. Manúic uggúa thík gorí, ekkúttu loti honó thon bar no zafán, honó geram bar no zafán, héen gorí sek gorí gorí, sek gorí gorí gas ibá tuwaibálla manúic uggúa bair gorí di. Ibá tuwaite, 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 honíkkar mazé zaiyóre, zeçé zaibo zok hoilé, maincé híbar loiyóre ki matá hóraf óiye no hono? Gasór gula háile ammáttu manúic no more hoddé, ín ki hotá, ín añára hoi no fari. Ín tuáñra hono hoiyé? Héen teén hoi aró, híbar loi uzan de asé, maincé aró héen teén goré goré. Bosór céc óibar hañsái gai. Gúriyóre zentú giyé héntu gúri abar nizor elakar maidé foóñsibar age age, ebbe lasottú ekkán thoóñr maidé bóle maincé hoódde, tuñí guñça Hindustan beggúa tuaiyó bóli hoór, iñót uggúa boro alem asé. E híbaye siníbo gas íba. Híbar lekkána gorí ottóre féliya, gassúa forisoi faiba fáñla tuñí. بود شیخ عالم کتب کریم، اندر آن منزل که آیس شد ندیم. E tuinna manúic íba, ze zagar maidé aiyóre acá furai diye, acá félai diye, ar no faiyum de diya. Héen hoiyóre mayus ói giyé goi, hé elakar maidé uggúa boro hé zomanar kutub, boro aleme din kutub. Héndilla uggúa boro alem accíl bóle maincé zone hoiyé. رفت پیش شیخ با چشم پرآب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Sokór faní furai loiyaré húzuror muúntu zaiyaré uru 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 sokór faní felai felai hañda cúru diyé, aijjó kessú no hoó. رفت پیش شیخ با چشم پرآب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Asmanor miyulai zendilla faní fele zodde, íbar sokóttu zor fore faní fora cúru diyé hañdedde. Hañdi hañdi baade hoódde, گفت شیخا وقت رحم درافتاد، ناامیدم وقت لطفی ساعت است. Hoódde huzur, añí beci durottu, beci gúri gariyóre, ebbere naummaid óiyore onor dorbarot aiccí diya. Beci duk faiyí endilla endilla. Te huzure hoódde ki hañdor kiyólla, tui aijjó honó hotá no hoós añáre, añí mottor hañda cúru diyós. Ki hobi de hoós na age, añí faille tottú hañda goron né. Tor zorurot fura gorí no farim, incállah toufik dile. Te íbaye hoódde, گفت شاهنشاه کردم اختیار، از برای جستن یک شاخ سر. Ín Hozorot Jalaluddin Rumi rahmatullah nokol gorédde. Hoódde añáre uggúa badcáye lebar thík goijjé de. Ei Hindustanor maze uggúa gas tuaibálla. Guñça Hindustan beggúa tuaite aiccí diya. سالها جستم ندیدم زو نشان، جز که طنز و تسخر سرخوشا. Hoódde ziyót zaiyum, maze fusár goille, beizzoti baade, thattai baade, fagol baade, honó doronor añí rasta no fai. Ar honó zagar maze gas íbar honó alamot no deilam. Hoódde ki gas? که درخت هست نادر در جهان، میوهٔ او مایهٔ آب حیات. Hoódde eén uggúa gas tuaibálla di feçaiyé de, ze gasor gula háile manúic íba bóle duniyaittú no moribó. Subhanallah. Ze gasor gula háile duniyaittú manúic no more. Hé, zettór maze hoiyé usúri buijjí hotá. Akolmon manúic íbaye aró zore johár loi tosbih di, to asol ín no buzíbo háli. Tóile akolmon manúic íbaye hoiyé de hotá ín usúri buijjí wa. Usúre hoódde, شیخ خندید و بگفتش ای سلیم، این درخت علم باشد ای علیم. تو به صورت رفته‌ای گم گشته‌ای، زان نمی‌یابی که معنی هشته‌ای. Hoódde to, tui gas tuwódde, omoroni gasor gula hoódde íba. Ze hoiyé te, elómor gas ki diba, alemor hotá hoiyé de. Alemore gas loi tosbih diyé de, elómore gula loi tosbih diyé de. Alemor elóm ze faiyé, cíki faijjé. Omoroni gas óilde alemor. Gula óiye de, íba elóm. Elóm yían kaim bilgari jinis. Yían ekkán buzíballa gula loi dahái diriya. Tóile e alemor elóm ze Allar bonda cíki faribó, elóm zani faribó, Allar bonda íba duniyaittún no moribó, subhanallah. E híndilla alem ólor elómor ekkán mahfil goijjé de, ze elómottún zodi onora ze mahfilottún uggúa duwa gula zodi hái faro, diyan ekkán elóm cíkiyóre zodi elóm yían mozin amol goríyóre zibon banai faro, incállah mori ar mora no foribó. Mora no foribó mane moilleyó moijjé fán no óibo, zibot asé mane óibo, subhanallah. Hotá buzí faijjó né no zane? Boro boro alem ól ziín duniyaittú furai giyé goi. Ziyata asé ítarattún beci sine maincé ítarare yá. Sine né? Ke ítarare ekká beci sine? Ítara gilóiye no za fán, asé fán. Hóde tuñí tuai de suror loi duwa di goijjó de. Híin maze moksódor maze kamiyab ói no fariba. Hétolla e elómottú murad Kurane pakor elóm, hadise pakor elóm, iín ulamaye keramottú tade elóm, iín zettót maze cíki fariba, tuñí duniyaittú moilleyó no moro fán tuáñr namman baki táibo, subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Añárar Monnamar bor muháddis sáb rahmatullah alaihi. Sinó né onora? Bout bosóror giyé de ya, ode namor zinda asé né? No mato ba. Táibo, kiyamot dóri táibo, lesa, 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 sattor ókkol táibo. Híndilla ekká de aziya omoroni gasór gula háibar ekkán bebosta goijjé de. E Rabaillar cíkkato, Arobi cíkkato tobkar manúic ókkole, ére sattor óite, alem óite beggún zorito asé. Te hísafe yián beca beci de asé duniyair moidde morhaba de de hotá, ettór ekká de ham gorí faran ettefak óiyore. Asóle ettefak óite, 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 óite ham ó di diya. Te Allar zaate pake beggúnore neemotor cúkuriya adai goríbolla toufik dan gorouk. Hotá buzí faijjí né? Tóile añárattún e Kuran Córifor elóm, hádise pakor elóm cíkibolla ontoror moidde Kuran hádisor muhábbot laibo, bálabaca laibo. Laibo né? No mato ba. Kuran hádisor elóm keén dorhari? Só, yá baiththá uggwá udahoron só. Dhoóñr maincór fua uggwá bóle digiri loibolla London fathai. Bortaniya. Híte digiri loiyé re hoógguá. Lasottún baforé uttor cúdani goré bicí noromere hóbor diyére górot aiyé. Aiyóre baforé lottaiya háiyate entekalor fore jonaza forai dofon goráiye. Dofon goráiyore, dofon goráibar agottú imam sábore hoódde, añár bafor ekká jonaza gán cúndor gorí foráiye toráiye enten hoiyé. Mahallar imam sábore tái jonaza foráiye. Asólotte imam sábor, mahallar imam sábor hók jonaza foron. Yá imam sábore hom foittó de. Untú huntú ar lota thiañra foráiye de, untú hunuggúa egana gúa ibare foráte foraba. Asóle ibar hók no. Iba yó foille mahallar imamottú ezazot loi fora foribo. Hotá buzí faijjí né no zani? Dofon tofon goráiyore aiyóre bóle gañçar duare gas uggúa asé, am gas né ki gas, sábar mazé boi guzara cúru. Digiri ola. Híte zettí bicí gorí boro awaz di diyóre hañder. Hítar attiyo sozonor bútore sasa asé, zeça asé, hala asé, bondú bandi asé, bái beradar asé, beggún aiyóre taré sándana der. Hé ki engori hañda foribó né baf moille? Sasaye hoódde, tor dada moijjé de, añárar baf, añára eilla hañdi né? Maye hoó, tor nana moijjé de, añí no hañdi, tui engori ki hañdor? Eén ken tui en, ite kissú no fúne, cúda hañder háli. Hañdte, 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 hañda óiyer aró azzu guraiyér. Ó ziíne taré mana goittó accíl, no hañdte, no hañdis fut, no hañdis bái, ente hoitó accíl, hín beggúnore abbar dola gorí uggúa onusthan goijjé, mojlis goijjé. Hoó de, añí hañdilam diya, tuáñra añáre no hañdte mana goittó accíla de, añí kiyólla hañdi, ói zagan tuáñra hoi faro né? Hoó de, añára hoi fari, kiyólla? Hoó, tor baf mori giyé, fettór uddá hañdde diri. Hoó de, eppúra fettór uore añáttu bafolla. Bafor uore ohoman uiththé, guccá gorí hañdir de añí. Ó ma, tor baf uore tolla lokkó lokkó thiañ hóssa goijjé, London di feçaiyé. Hé bafor lakin uore ohoman gorí uore guccá gorí hañdor, iín keén hotá? Hoó de, ek lombor ohomanor ji saman iín aniri, añára London di feçai diyam. Héçe dine feçaiyóre zaré tin kelas aní nurani honna foraito ya. Aziya mora bafore muúntu loiyóre, zonaza no foriyóre, foijjí fan gorá no foittó. Eçé añí zonaza bafor, cúddor bafor zonaza ehón fore fan goillám diya, héçe añáttu kissú no óiye. Ek lombor Allahu Akbar hoi ki fora fori nai hoi no fari. Allahu Akbar dhoóñr gorí hoódde, eçé bare Allahu Akbar hoi zani de zoruri. Dui lombor Allahu Akbar hoi maincé fore no fore hoi no, añí kissú no zani. Tin lombor ot kissú no zani, sair lombor ot kissú no zani. Te etebare aziya zodi añár bafe London di no feçaiyóre dui tin jomaat aní garbi fonna foraito, ó omoroni gasór gula hábaito, ettór maze mora bafore muúntu loiyóre bára no foittó, sóiyi gorí jonaza fori faittám. Subhanallah. Beggúnor baf moribó de no né? Otóba moijjé de no né? Beggúnottú bafor jonaza fora no foré, maar jonaza fora no foribó. Toi jonaza fora foribó de, eçé keén keén fora foré de, ín cíka foribó né? Londonor digiri cíkaibo né? No mate? Hone cíkaibo de? E omoroni gasór gula hoódde ín eri. Hétolla ín kúb beci kodor goríbolla añára beggúnore toufik dan goró. Allahu Rabbul Alamine Kuran Córifot formaiye, Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, añáre bicóy diyé de, bicóy hísabe ikká zai. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur bornona. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu uggwá jolil kodor sahabi, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze maye loi zaiyóre cóñço hále gosai dil goi de, Allar nobir hédmot goríbolla. Añár fua ibá rakó ya tuñí. Tuáñr hédmot goríbolla hoói. Te Hozorot Anas rodiyallahu anhu ek tane 10 bosór nobi alaihissalamor hédmot goijjé, subhanallah. Ho bosór? 10 bosór hédmotor maze honodin goijjá hamor sombonde lima sanata, enka goijjós en no hoó. No goré de hamor sombonde yián no gorós kiyá, en no hoó. Ziyán gorá foré yián yián goijjé, no gorá foré de yián yián no goré, ek hotá. Dui lombor maze gorá foré yiánore zebábe gorá foré, ebábe goijjé. Er ar hoibar nai. Beci muhabbotor sóhit, azmot loiyóre, muhabbot loiyóre, dhorai dhorai hín gorí ham goille búl no, golti no. Obehela gorí goille wa, ene tessa messa ói zagói. Hétolla Hozorot Anas 10 bosóror maze hono ek hotá engalla goijjós, en no hoó bang gorí ham gorí félaile. Ekka ekka muhabbot loi goijjé né, beci muhabbot loi goijjé? Hoó na. Añárar góror maze bou zamai de gura ek sáfta anik, cúdu matro ek sáfta thératheri no gorí táki fare na. Hei, hé nuri zage zane. Henka, onka, henka. Buzan ói za ki no? Na matuwa. Ar ek koul mozin hoó de Hozorot Anosor gun hono ain beci de no, Allar nobir gun beci accíl de. Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam endilla hólik accíl de, Allar zate pake foijjonto Kuran Corifor maze Allar nobir tarif goijjé de, "Innaka la ala khuluqin azim." Hozorot Anosottú hátgana bec kom óileyo, bul golti óileyo, nobi alaihissalame no fán gorí, no deká fán gorí, sóijjo gorí no hoiyé boita. Hé etebare Hozorot Anosottú óileyo Allar nobi sóijjo goittó de bóle, bordac goittó de. Zemon ekkán bulor hotá kitabor maze lekí de, Hozorot Anos rodiyallahu taala anhure huzur alaihissalam hoó de, añár rumottú zubba ekkán goi. Hozorot Anos zubballa niyóille de giyé de re, fottóm maze fuainde kéla hár de re, zubbar hotá forai félai, kéla hár fuañti fuaindor maze kéla hár lagi giyé. Huzur alaihissalam hoó de, "Te tonka no óiye?" Nobi alaihissalam nize baze zaiyóre góttu zubba loi aite Hozorot Anosor sóke sóke dhákkai. Hozorot Anos rodiyallahu taala formadde, Allar nobi añár sóke sóke dhákkaiyóre kena gorí muski háñssil de. E háñsa yián ekkuwa añáre 10 bosórolla cácon ói giyé goi, 10 bosórolla adob diyé óiye, yar fore añár kessú hoó no fore. Tóile zubballa di feçaiyé, ere zubballa no ze kélaiyé, betal óiye né? No matuwa. Kintu nobi alaihissalam toré zubballa di feçaiyé, kélai kélai ki ar óiyos? En no hoó. Kena gorí muskari háñssi de. Hotá buzí faijjó né hozai? Ei Hozorote Anos rodiyallahu taala anhu hádis córif rewayat gorédde, جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Ekbar sahabaye keramor uggwá jomaat, tinor uore, 10or nise nise, tará uggwá dun manúic jomaat bandiyaró Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindor rume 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 zaccúl di. Kettú giyé de? يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ebadotor kaifiyot, ebadotor halot, obosta fusar goríbolla. Imamul Ambiya jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zette ecaror nomaz do foraiyóre ze hono rumot dhuki zagói, abar fozoror nomaz foraito aiyé foijjonto somo mazkanor yiánor maze Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí ebadot goitto, nomaz fori fori táito de né raittiya, naki Kuran Córif telawot goitto de né, naki oinno zikir azkar foitto de né, naki gúm zaito de né, ki goitto de? Sahábul bait, ítara góror maiyafuain de hoi faribo hísafe, Allar nobir jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindottú fusar goitte giyé sahaba keramor jomaat bani. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا بها. Zette bouwaindor torfóttu hoó giyé, nobi alaihissalam eilla eilla gorí ebadot goittiya. Beci issa nobi korim sallallahu alaihi wasallame soniyot 12 rakat tahajjudor nomaz. Hín tin hoiyéra, ítara hoódde, "Allah, e duwa hísabe ebadot? Allar nobi raittiya hé duwa hísabe ebadot goitto niki?" Somoi to raittiya, raittiya fúlatte ammader thaim fúli zaito, edén gorí goitto. Rewayat to bout dóilla asé. Ó Allah, ítara hoódde, فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها. Ítarare ebadotor halot boyan goijjé ar bouwaindor fokkóttu hoó giyé ar, Ítara ebadot, nobi alaihissalamor ebadot hom óiye mone goijjé. Ó Allah, Allar nobiye ken en olfo aitta ebadot goillé ya? Hé, en uggwá tarár dile dile aiccé. Abar hoódde, asóle Allar nobir ebadot hom óileyo, gonar etebare hom óileyo, kintu hín ebadotor moto ebadot. Eçé hottú etor murir bosta uggwá tuli dile fallar mazé. Oçé hottú etor ek hotá cíl dile ya. Bosta tuli fele dilo na, cíl ane. Etor bosta añza mari lon no fade bosta. E 300 cílor uzonor mazé tái di fare na. Yó Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dui rakát ebadot zodi hono fallar tuli dile, ere ummotor kun beggúnar fallar dile fuan no óibo. Subhanallah. Hé, en ebadot saite hom lage de. Ín beci murhai goijjé de ebadot. Ín ekhlase ba haitta ya got goijjé de. Abar ki hoór ítara? وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Hoóde hoçé Abdul, hoçé Halkin, añárattú hoi laf ki asé? Íba Allar nobi no né? Híbar agor guná, foror guná, awalan to Allar nobittú guná nai. Lou fore zan táile yó Allaye maf gorí diye hoiyé de no né? Tui íbattú ebadot beci goittó lage, hom goittó lage, ebe no goillé keén íbattú? Hotá buzón né no zane? Hé, hoiyé hoi, héçe bútottu hoóde ín Allar nobir ín ki añára saini óijjum. Añára zuwanottú gorá foredde. Hé, hoiyé hoiyére. فقال أحدهم أما أنا فأصلي الليل. Hoiyé, bútottu ekzone hoódde, añí bosóttiya zibon bór raitta nomás fori fori táikkum, ولا أرقد. Honódin gúm no zaiyum e ratiya. Honó ratiya gúm no zaiyum. Sára rait ebadot gorát tákim. Sára rait ebadot gorón bála ham né hóraf ham? No mato ká? Bála ham. Ar ekzone hoódde, وقال الآخر, ar ekzone hoódde, وأما أنا فأصلي فأصوم الدهر أبدا ولا أفطر. Hoódde añí zibon bór ruza dóra, ruza dóri dóri tákiyum, honódin ruza sára uggwá din no haçaiyum, no foliya ruza. وقال الآخر, ar ekzone hoódde, وأما أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Ar ekzone hoódde, añí maiyafuaindóttu dure táiyum, alida tákiyum, zibonor maze biya no goijjum. Hálake biya goron nan Allar hukum, Kuran Corifot. Biya goríbolla Allaye hukum goijjé Kuranor maze, nobir torika onuzayi biya gora foribo. Biya goron nan Allar hukum, nobir torika. Hotá buzón né no zane? Toi tin zone tin dhoilla no hoiyé, ar zone ekkán ekkán hoiyé diri. Rewayat dui dhoilla asé. Ekkol mozin Hozrot Usman ibne Mozunor góror maze boiyóre ín foramorco goijjé. Ar ekkol mozin tará oinno zagar maze eçe hoçé hoiyé. Ín honto honto Nobi alaihissalame fúinne. Nobi alaihissalame Hozrot Usman ibne Mozun rodiyallahu taala anhur barit zaiyóre hoódde, "Yá, ítara nái eçe. Bout uza gorí tuáñr góror maze boi boiyóre illa illa folana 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 ene hoiyé bóle yá." Bou hoódde, "Allah, ehón dukót bazilam. Ehón ói hoité muckil, no hoité muckil." Misá hotá hoón jaiz asé né? To misá hotá yó hoi no fari. Ar ek hotá hoile añár zamaiye fúni, "Tor honín hoité hoiyé?" hoile, "Yá mosiyot zaibi." Zamai guccá buli dhore. Hétolla hér fér gorí uggwá juab diyé. Zendilla Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, Huzur sallallahu alaihi wasallamor fuare Modina Corif hijrot goríbar somot de biman uggwá lottai tuar duwa, boccíl loi bela Abu Jahil 100 uddí goi. Huzur alaihissalamor holla ni zai faille, bas yata ni zai faille. Hóde ibá óibo de falla. Abu Bakr Siddiqor hóde ibá honna, tuáñr muntu boiccí diba. Ehón Hozrot Abu Bakr Siddiqore dui haçot tuijjí. Ibá Muhammod eri en hoile haçi felaibo. Ibá añí no sini en hoile ni misá hotá hoibo. Yá keén goribo? Hóde huwa rajulun yahdini sabil. Hóde ibá uggwá manúic añáre rasta dahái de, rasta dahái de. En gorí uçí buijjé de Modinar rasta dahái de, añáre de rasta dahái de. Hozrot Siddique Akbore mone mone hoódde, "Añáre jonnotot zade rasta dahái de." Misá hotá hoiye na? Kena gorí help goijjé de. Yó bouwe hoódde bóle, "Ya Rasulullah, oní hottú fúinno? Hono Usman ibne Mozunottu fúinno né? Íbattu fúinno de óile hotá beci óitte óibo, zibonot misá hotá no hoó manúic íba." Héen teén hoiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallam aigiyói. Baade tarare lot faiye. Huzure hoódde, "Antumulladina kultum kaza wa kaza." Tuáñra ne omukor górot boiyóre endilla foramorco goijjó de, ettía nomaz foriyó, en goijjó, ziín hoiyé de agottía. Qalu, "Naam ya Rasulallah." Ya Rasul, ói, añára endilla hoiyí. Tó hoilé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu." Hóbordar! Huciyar! Allar kosom gorí hoóidde, tuáñra zedún asó, sáhabaye keram ól, tuáñra beggúnor bútore Allar zate pakore beci dhorai diba nobi Muhammod, añáttu aró dhoraiya honó Allar bonda nai. Añáttu aró Allare beci dhorai den honó Allar bonda nai. Wa atqakum lahu, Allar zate pakor hukum mozin guná hátattú beci basi táki diba añí ri. Gunáttú yó bec bas óiya, Allar zate pakore beci dhoróiya ibá nobi Muhammod. Añáttun aró gunáttun base de manúic ó keu nai. Añáttun aró Allar zate pakore dhora oinno yó honikka nai. Tarfore yó, walakinni usalli wa arqudu. Añí raitor maze gúmo zai, nomaz fori. Raitte añí nomaz fori no fai. Asumu wa uftiru. Some some nofoliya ruza dóri, some some no dóri eftar gorí tái. Ruza no dóri tái. Eftar mane aijja sari ehón sai, buziba sai. Eftar mane beci utturi ruza no dóri eftar goron hoó deri. Idil Fitir hoó de no biya. Ruzar idore tuáñra ki di? Idil Fitir hoó de no? Fitir mane iyan to iftar goron de niki? Toi añí nofoliya ruza dóri, abar some some no dóri. Wa atazawwajun nisaa, maiyafuaindóre neka gorí, biya gorí. Tóile maiyafuaindóre neka goron hás gorí yián. Endilla raitiya kessú nomaz foron, abar gúmo zon. Some some nofoliya ruza dóri, beggúnor sombonde diya. To huzur sallallahu alaihi wasallam lastotte ki hoiye? Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ze honó uggwá Allar bonda añí nobir torikare bad diyóre mone hoó de engori ebadot goribo, híte añí nobi Muhammador kamel ummot no bonibo, nauzubillah. Ummot bonileyó foripurno ummot no bonibo, kamel ummot no óibo. Hotá buzí faijjó né, hozane? Tóile háiyo. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hadis corif ibáttu na ekkán hotá deki, neka Allar nobir sunnot de hotágan buzá giyé. Allar zate pake Kuran Corif maze hoó de, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ó furuc fuaindor jamaat ól, tuáñra tuáñra basi basi gom lage de entú zone duwár dóre biya goró, Kuran Corifor order. Saiyóre zone tinna tinna biya goró, saiyóre zone sairgwá dóre biya goró. Zodi no faille, tinna salaibar capacity no táile, hé, tinna ar uggwá dóre salaibar capacity no táile keén goribo? Ítar laggúa asé ocud, hadis corif maze diye hoiyum. Tóile híta uggwá goriba. Uggwá biya goribar hotá Allah hoi diye na, be mollor foitam tu. Duwa goribar capacity no táile, tinna tinna goribar capacity no táile, ekzone tinna dóri di sai abba. Ekzone mani gorer de, masna mani dui dui, sulasa mani tin tin, ruba mani sair sair, dui dui, sairgwá, tin tine sówa, sói saire 10wa, sair saire anctowá, 10 ar 10 ancto, 18wá. 18wá biya goron jaiz asé, hodún. Nauzubillah min zalik. Ín hodún manúic diya, eilla amol goijjé de añára lotó bái. Fusár goille ei ayat ibá hoité. Tin de hono mujtehidinottún nokol nai, hoó de añí añár mozhabir ene ene hoité. Hotá buzí faijjó né, hozane? Toi biya goron nan tóile har hukum? Allar hukum. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika. Allar nobi biya goijjé né? No mate. Allar nobi nize biya goijjé. Nizottún maiya accíl de sairgwá, sairgwá biya diye, diye né? Tóile Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize biya goribar somot, otóba nizor maiya ókkolore biya dibar somot, héçe zamair fokkottún óur gorottú zoutukor hotá hono hádis adde Kuran Córif moidde asé né? Asé né nai? Sóiya. Maiyafuaindor bútore ziba niki jonnotot zaibo de somosto maiyafuaindor sordar óibo bizatu jasadin nobi sallallahu alaihi wasallam, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. Zehetu zubok óiye, biya ofozokto óiye, Hozrot Siddik Akborottú biya goitto mone hoó. Kintu Siddik Akbor loi Huzur aláihis salamor 2 bosór boyos bec kom. Siddik Akboror boyos óilde hoddúr, Huzur aláihis salamor 2 bosór cóñço óri. Huzur aláihis salam zette 40 bosór mazé nobi óiye, Siddik Akboror boyos hoddúr, 38 bosór óiye. 38 bosór boyosor mazé Siddik Akbore zon dawot diye mottor. To Siddik Akbore zon fusár de, "Tuñí nobi de yíanor forman ki?" Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuñí 18 bosór boyosor mazé mulkor Cámot gila de éçe sópno dekkán dekíla de, héçe yar fadurire sópno boyan goijjíla de éçe tabir goijjíl de, kintu tuáñttú monot nai, yían eri añí nobi de yíanor dolil." Subhanallah. 18 bosór boyosor mazé Siddik Akbore mulkor Cámor mazé sópno dekíl de, yían nobi aláihis salamor nubuwotor dawot der fúañr fúañr hoiyé mottor, Siddik Akbore jákka mari sibi diyére, kuwalottú goi cuma diyére, imanor kalma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ebbe cúruttu goi cuma di, Siddik Akbor rodiyallahu anhu nobi aláihis salamor kuwalottún, galottún asé, gal safai diba sai. Abar zedin wofat ói giyé goi Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hédin yá honor mazé Siddik Akbor ufostit no accíl. Haza harbare górot giyé, hóbor fai toratori aiccé, rumor bútore góliyére, saddor horgán algaiyére, e lasottún wofator fore uggúa cuma dil kuwalottún. Subhanallah. Duwá cuma dil hone? Siddik uggúa ebbe cúruttu iman kobul goríbar cót, ar uggúa nobi aláihis salam zargói diye, ebbe giyói diye bái. Tóile Hozrote Siddik Akbor 2 bosór bec kom óile, tar zamai ebbe fúañijjami ken óibo? Íbare zerfua dile, namatuwa. Halot obostaye ene direct khitba no de. Ka mungu sa hodo maincór ta. Halot obostaye buzé saileo no dibo Siddik Akbor ar no sa. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu tunu saito mone accíl, no dibo dinot taiyere no sa. Hotá buzón na hozane? Lasottún ítara beggúne Hozrot Ali sábore hoódde bóle, "Aliya, tui zaisa, tore dibo fán lager añárattú halot obostai." Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu nise bazi giyé Huzur aláihis salamor dorbarot. Huzur hoódde, "Ali, ki hóbor? Kiyólla aiccó?" "Ya Rosulullah, onor maiya Fatemar nekar khitba loi aiccí de." Subhanallah. Huzur hoódde, "Boithok loilam, tore diya zaibo Allar hókum." Eçe ukil asé né? Yar fore zaire hoódde, "Mohorana ki di faribi hoó?" Hozrot Ali sábe hoódde, "Añáttu kessú nai ya Rosulullah, mohorana dibálla. Ebbe kessú nai. Tor milkiyotor maze hoódde mattro diyan jinis asé añáttu." Ki? Hoódde, "Ekkán zuddót gile fore dewa luwar bazu zera, uggúa luwar zera asé, ducmonor tir gaat foille no gole fán, ar uggúa gúra asé zuddót zaibálla." Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Gúra uwá no besinni, gúrare focikkón dite beci duk. Añárar decór maze gúra tula de nai, goru domaibar cómot duk né?" Namatuwa. Añáttu abbu tara goru domaibar cómot no faille uçí fanir muro loi zaire kúra uggúa gari bañdí luçe de. Dán duraibar cómot talim balim gorí ar gúra douraito no de. Al sóibar cómot noile matá haçibo, noile engoribo, noile uçibo, engoitte engoitte al sóa no. Te engoitte engoitte fanir muro loi zaire, ibare asé din tiya bañdí ri uaicca, luçi no faribo lowa, fanir muro luçi faribo né? Te engori engori bout duk gorí ore dama fore gorure beci hosto lage, hosto. Ehón gúra hoóde ibare training diyore, banaiyore ibare focikkón di, ibare fiçor uore uçí, Allar rastar maze zuddó goitto zaibálla, in bout duk gorí ore bana fore de, iba besi felaile ar uggúa gúra banaite beci somosya óibo, hosto fabi. Iba no besinni, ó luwar zera hoódde iba besi felaile iba iya bazar ma readymade beggún silaiya silaiya asé. Zedin zuddó za fore din ar uggúa zaire kini loi faribi foisa diyore. Keén hoó? Zera uwá besi fela goi, moronor bebosta goríbolla. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu zera besito giyé. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar dhákotte giyé, hoódde, "Hozrot Ali sáb bazarot killa aiccó?" Ó, "Zera besa forer." Illa, illa. Hozorot Usman íbar bor hozona. Hoó de kidor kidor besiba? Hoó de 500 derham. Aiccá, añí loilam. Loiyé 500 derham diyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu anhu zera uwá kini loi, tiañ tuañ goni diba, de hailla furuzi tuáñra hossé zuddó zaibolla gúcona goille, tui zera hoçé faiba? Dóro íba tuáñre hádiya dilam. Subhanallah. Honikkattún no kúze, ere Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamottún hono añí biya goille, onor maiya biya goijjum, thík asé, tuáñttú ki ki diba hoó? Hozorot Ali sáb kessú sual tual goijjé né? No mato ká? Yá uggwá sual niyóre diba hottú aiccé? Aró hodún gom manúic, decór maze mainno goinno gom hoó de illa maincé hoó de, "Kaku, tuáñttú folanar tui ki, tui ini kuijjó?" Hoó de, "Dú beça, ini añí no zamai, inde hoi de, ar añí no farom," hoó de beça. Zamai, zamai be hottú aiccé de, tui no hoile zamai hottú hoó de be. Há? Zamair baza diyóre kucibar laggo rasta niyala. En furaili ó fuainde, hoó de illa mosjidor dhake to kura kura fuainde rahi no farom, tumi gorom mano, tare goro de ya, ken goitte mano. Iín bazi hodún ila. Tóile Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu biya goribar somot de zoutukor hotá accíl né? No mato. Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijjé de, ere hono hotá accíl né? Hoó sai. Hozorote Hafsa rodiyallahu taala anha zette rari óiye, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye hoó de Hozorot Hafsar sombonde, "E Abu Bokkor, añáttu Hafsa rari óiye, biya goriba né?" Hozorot Abu Bokkor de goijjum no hoilo, no goijjum no hoilo. Hozorot Usman ire hoó de, "Usman, añáttu Hafsa rari óiye, biya goriba né?" No goijjum. Hozorot Umore formadde, Hozorot Usmane no goijjum hoi diye, no dura cánti no lage. Ze dura cánti Hozorot Abu Bokkore goijjum no hoile, no goijjum no, hono dóronor juab no dilo diye, añára lage. Nizam mari táki diye no. Hoto din bade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame khitba diye Hozorot Hafsar neka ói giyói. Te Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu hoó de, "Ó Umor, fusár goijjíla de, ar tuáñr Hafsare neka goriba né? Goijjum no hoi, no goijjum no hoi, kalla hoi faro né? Añáttu goitto mon accíl. Kintu Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze biyar hotá solodde añí fúinni. Allar nobi biya goribálla ekka ekka hotá solodde añí fúinni de. Ze maiyare Allar nobi biya goribálla hotá sole, íbare añí hon akkole biya goijjum buli hoiyum. Hétolla goijjum buli no hoi de. Osse nobi alaihissalamottu no goron nan faisala ói zaito ói. Añáttu goitto mon asé, hétolla no gorim, juab no di de." Hotá buijjó né, hotá né? Te Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame biya goillo. Ede Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu huzur alaihissalame zoutuk dóijjil né? No mato ká? Hoó de bazi, íba nobi. Íba nobi sato bái, nobi zin, sahaba keram, Allar nobire lot táiye. Añára sahaba keram óiye de niki? No mato. In sahaba keram totto zaiman. Wohi tara Jibril Amin dese maincór sonna de, ei kolbi surot loi, era wohi loi din tara deker. Nobi alaihissalamor dorbaror maze e somosto Kuran Corif nazil ódde hoi fare. Keén hoó? Hétolla totto zaiman de, hétolla hítara no hoó diri. Añára ki sahaba keram né? No mato. E añárare tulona sahaba keramor gun di fariba né? Tóile aiyó, arekkán hísa aiyó. Hozorote Said ibnul Musayyib rahmatullahi alaihi tabiinor bútore sahaba keram lot táiye de manúic. Híbaye hádisor doros de, endilla fonná fora de de. Híbar sattoror bútore uggwá Hozorot Abdullah ibne Abi Wada rahmatullahi alaihi. Biyada manúic, bou mori giyói. Sattorottún bou mori giyói. Fuain suain tuwá sairgwá asé. E gura gara fuain inore hone sóle, tone sóle, inte betalor maze ek mac foijjonto sobok gori no fare. Hozorot Abdullah ibne Abi Wada ek mac fore lain sain gori, hono surot gori, sobokot zedin giyé din huzure hoó de tabi Abdullah ibne Abi Wada rahmatullahi alaihire hoó de Said ibne Musayyibe, "Etodin gari kiyá goijjó?" Hoó de, "Huzur, endilla endilla obosta, añáttu bou mori giyói. Gura gara fuain suain hodún asé, endilla endilla hostot baijjí." "To biya ar uggwá goijjó né?" Hoó de, "Huzur, añí gorib manúic, aró duwá suwar gá fuar baf, añáre hajji dibo. Honikka biya tiya thík no niki?" Hoó de, "Accá, añáttu maiya uggwá asé, tóile íba neka goriba né?" Hoó, tabi hoó de, "Añáttu maiya uggwá asé, íba biya goriba né?" Gorim hoó naki no gorim hoibo? Ó bazi, inde beci dhoóñr asani, attani asan lob hoibo hotá. Aiccé de sobok goribolla. Hé bou uggwá fai gilo kiyá? Foicá sára. No matuwa. Neká gorí, kútba gorí neká gorái diba lage. Aijja mogoribor fore bóle, bafe zer howa tolloi rasta se ói zamair górot zai. Engori dorza baijjé. Aijja holla. Hóde añí Said ibne Musayyib na. Hon Said ibne Musayyib? Hóde tuáñr ustad ri. Inna lillah. Añáttu hóde añár ustad, añár hóor óiye de íba aijja din binna. Añár góror dorza saibo de hóde añár córil biri nai. Huzur, one ken añár górot aila? One añáre hóbor di no failla né? Huzure hóde binna zette neká ói giyé goi. Aijja raidda bou sára rait kaɗon nan añáttu bála no lage, tuáñr bou tuáñre gosái dito aiccí de, subhanallah. Keén hoó? Tuáñr zer faiba añáre dile no óibo. Añáttu foicá gorí no etebare mela goríbolla 2 lak. Iín goríbolla, iín de hotá accíl na re? No matuwa? Abdullah ibne Abi Wadaye górot zai sinta goródde, Allah, añí lamai keéngorí anim diya. Aijja faijjare fúnai ere keéngorí anim na ade somne. Iín buri gorí neká ói giyé, sób fai tui de neká dibolla, iín maincór somazore no fúnailam, itare no fúnailam. Hé, sinta goródde, moór mazé bout de gór gela diya. Hotá buzí faijjó, ere zoutukor hotá accíl niya? No matuwa? Hóde inde tabir hotá hóde na tu. Tó, añí edde onor moto illa maincé endilla goijjé de asé niya? Hotá buzón na hozane? Ó Allah, sóiya tóile asé né nai? Héndilla añí edde onor moto endilla sóbabik manúic, añí sáhaba keram no, tabein no, tobe tabein no, de héndilla manúic ólor bútore uggúa Allar banda biya gorédde, hondilla gorí ore sóiya. Sáhaba keramor de gótona aró beci beci asé. Hozorot Saad rodiyallahu anhu biya goijjé de, zoutuk no tuwa, íbare morana baáttu bebosta gorí di huzur aláihis salam. 500 dirham foijjonto. Tó háire ó, Hozorote Allar woli ólor bútottu uggúa Allar woli Cúzai Kirmani rohmatullahi alaihi uggúa badcá, duniyar badcá riya, duniyabi badcá. E zomanar badcá riya, añí edde onor moto. Mosjidor maze badcá ham gilé óiye, badcáre badcá no hoó né? No matuwa? Ciyarmene ham no táile ciyarmen no dhake? No mato ká? Ó, mosjidor ek kinare boi zikir gorer, zuhuror fore. Hoçiyar no hoçiyar fua uggúa aiyóre bóle, Jamal Lanna bade hoçé haze zadde, fotór to mosjidot goli, cúndor gorí ere thaim azi nomaz foijjé. Sunnotore sunnot, nofol, foroz, beggún foijjé, rukur moto, sóidare sóidar moto, kiyamore kiyam, tiyare tiyar moto, endilla gorí cúndor gorí foijjé. Salam firaiyóre dua durud gorí, munajat gorí zaite, badcá sáb hudin nekki ai, dahaiye. Tui haré fua uçá, hontú aiyór, hoçé zor, hoilla hoilla. Añí falana farar, falanar fua, falana zagat zaite illa illa. Tó biya cádi goijjós na? Ó bazi, añí tó beci gorib. Biya cádi keéngorí goijjúm, añí goribor fua. Ehón mohórana hoçé fai? Hotá buzón na hozane? Accá, biya cádi goríbolla iccá asé né? Hoóde asé. Tóile thík asé, añí ekkán hotá hoilé tuttú háre no zak. Cúzai Kirmani hoódde uggúa badcá, ítare zer fua dile tui biya goríbi né? Ó mari. Hoóde huzur, giya haku, one hotá hoilé din háitte niya. Añí uggúa façaiyar fua. Hoçé Abdul, hoçé Halkuni, ki hotá hoilé tui Cúzai Kirmani zi biya goittám. Ín añár galottú niyalé de háribo niya. Ín ekká añáre no hoiyó. Tui goríbi né hoós na, hoóde kené goríbim buli hoiyí mille. Añí inor huzur to no badcá zi biya goríbolla. Bái bái hoódde bóle Cúzai Kirmani badcá añáre hoóde di. Añí zi toré biya ditam hoódde. Ó baba. Allahu Akbar. Tui hoilé yó, tuáñr to añáre hono hásiyote ador lagdé buli di. Tuáñr ziyót tuáñre ador no laibo. E zomanar maze serfottu fusá gora fore, bolod guruttu fusá gora fore, alzuri beci hom gura soyun din. E zomana ín loi giyé de. Hotá buzón na hozane? E zagar maze bóle bafe goru zoraiyóre hossá loi, e serfot biya di bóle 10 thikol suna di. Dui thikol sonna añáre tulé di. Baade góror dhagóttu bóle hotodin baade ítar gór ekká mura bóle mikká. Bouwor gór. Zamai bóle añí zinna asóror fore de asé, murar lamattú de asé. Zargói de, bou asé kiyal goijjé, maiyafuar bou asé. Ei, falana bibare dham dóri dhakódde. Ó zargói de, mancókke dekón no. Hodo, ítar lari toré zuijjé de. Ítar laiya, moraiyalla. Udir mera miya. Ei mera miyare dikké dikké ni ar bafe. Botbora sur. Maiyafuattú zamai no háre. Allahu Akbar. Zamai no háriyóre baf aiyé fán raitta botbora táigiyói. Baf aiccé, hoódde ki re? Bouware dhaki hoódde, futor bouware, añáttu futune ki engori bot bora? Hoódde aijja tuáñr nuwa zamai ancé, ar hoine añí ibare dahái, iba tui yala tui bot bora zamai no háre fáñlla. Eé? Zamai no háitto? Iín edún edún manúic dhakaiyóre añí guru sóre mela gorí cónno loi de, zore hálot báca diyum de fattára ze hotá hoilé. Osommani goittó añáre. Ki buli mone goijjé de? Bohata hadiyar zehón nizam mikká óiye. Dui din baade bou sóre hoódde, "Babi, tuáñttu aijja faní foitto uçá no foribo, añí tuáñr faní to gusól hán tuáñr dhukún bori dim, age faní faigettu forittu faní bora foitto." Hotá buijjó né hozane? Góra duwa loi bóle ate kiyá no añçáibolla. Ó furan háilla óre bonduk uggwá asé, ibare telifón gorí hoiyé, hóbor di hoiyé de, tuñí aiccó endilla endilla hála añsar, tuáñr log gole í góra no laibo. Góra feçor tole di añsar suri diyum de tuñí. Ekkuwar óntu hone thenna nafot darai, nafot duijja fare thenna fai ki. Binna fai, foñitta faní foitte giyé din tuwa. Tiya, bafor mosa moni di faijje né? Nama tuwa. E háiye, tuáñttu mone hoódde dibolla. Toi, inna hádibo baade ekká no hoiyó ne, suna hán he, ekká saá, ekká maá zagi. Hoódde no beça. Añáttu góror maze tinno manúic. Uggwá tor sasi ar uggwá añár maiya ar uggwá añára tiní zonor dormiyanor maze foramorcor maiddome faisala óiye de, Zahed lot faile maiyafua biya dibolla. Tor saite suti beça Zahed oddi lage. Zahed mani duniyari muhábbot no gore de manúic. Ó bazi, inde añí tuñí ze hoilé farot diri, añáttu mogor galottú iyan hoibar ezazot dite, añár háiya ezazot no der. Hoódde górot ai, dahai loi giyé. Bouwar adde ziyóre dahai hoódde, añárar agor foramorco zeilla accíl, hé mozi zamai uggwá faiyé, eilla zamai soóya, hé en hoiyóre, manúic zon dahai de dulman neka forai di félaiye, subhanallah. Tóile zamaiye hoódde, tuáñttu baccá buli hoór, tuáñttu añáre ki ki diba zar hoó dile, añáttu górot kessú nai. Íte be fáçaiye. Hoiyé né? Namatuwa? Íte nehágan kobul gorí górot giyói sinta gorédde, "Ó Allah, añí keéngorí lamai aní undi baccá zer fua. Ín ke ze uggwá hom az hom háisiyot hísabe ham gorá no foribo né, berait aibo, fandilla aibo, eén aibo." Héen teen gorí gorí mogoribar fore bóle sinta gorí Nuwakcót zai. Óde, óde, engori ere ubar dila, doroza baijje. Óibo holla? Hóde añí tuáñr hóor holana ari. Añár hóor holna? Ibar to e binna na hábi ze do, tori durun ge, monot no óibo. Hotá buzon na hozane? Hóde Cúcai Kirmani duinta biya di diba ari. Inna lillah. Haku. Tuñí ken añár górot aila obasi, raitta andáror modde moritto. Hon neká setto ki obasi, tor bouwa toré gosáito aiccóm de, subhanallah. Ín baccá ziyar biya hotá hoitte. Tóile sáhaba keramor biya, tabeinor biya, sábabik añí edde onor maincór, endilla maincór biya. Ere maze honó ekkán de asé, zoutuk moutukor honó hotá asé né? Hoó na? Híndilla uggwá Allar bonda. Ek zagar maze, baganor maze sakori gorer, bout bosór gori bade malike bóle saito giyé baganot, lokkó lokkó tiya muzuri óiye. Saito giyé de ere, malike hoódde, "Ore ya, ziba supervisor asé, ó mazi ailla. Beci moza sair uggwá, añára sibiyóre ek golos honó kotó rosan goijjé." Ite zaiyóre ebbe saáiste ziba beci moza óibo fán laiggé, ek golos aní di. Galot di saáste osombob hóro. Ó mare. Hóde ore ibá dikká dine kiyólla hóro ya? Hóde areggwá gom gorí moza saá engoi. Areggwá ni beci tita mikká. Ha. Kiyán hotá ora, tui ki añálla ducmoni asé niki? Eto bosór bade baganor maze saito ailam. Moza sai goros sibe, tui noile hóro anos, noile en anos. Ita hoódde, "Aó añár malik, aijja onor baganot sóori gorí de 20 bosór. 20 bosóror maze onor zubane hone en hoila né, tuáñra to ham hoile gula tulan to háiyo na. Fari no háile sóori gorí din háiyo na, en udda to honodin hono hoiyo na añáre." No hoó de re, hon gasor gula hóro, hon gasor gula miça añí hoi no fari. Hétolla saite suite ziba moza óibo fán laiggé. Híbattu sibiyóre aní di de, subhanallah. Keén din da? Malike hoódde, "Tottú aijja óite sóori gorá no foribo. Zagói górot. Beding fottor lo, bisang fottor lo, ar górot zagói. Barandar maze boi táibi, nomaz fañs wokto foribi, zikir goribi, beton no lobi mas furali." Keén hoó? "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Ya Foriyar gulami gorá foijjé de, sóori gorá foijjé de, sóorittú Allah azur gorí félaiye. Dukkóttu azur goijjé né? Boiçá beton hábar. Háite háite bout din háir, tará uggwá asé bóle malik górot maiya. Íba 15 górottú bóle hídba diyé. Ho górottú? 15 górottú. 15 górottú hídba diyé de re. Lesti goijjé harottú harottú hídba diyé bó. Toi aijjó honikka duwa dano de, ar din báinare, ó báine ke, tuáñr loi ekkán foramorco gora foribó na. Añáttu ser hók asé de, folana, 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 endilla 10-15 górottú hídba diyé, harot dile bála óibo, tui ekkán mocuwara de sai. Hotá buzón né hozane? Toi mocuwara de bóle, hotá hakkú ere bútore tuñí sai eriya, zaror maze nomaz dua beci gore, beci fore, zaror maze harami hamani nai, héngori basi ore tarot dile bála óibo de. Zaror maze Allare dora. Ítarar maze harami hamani tamani nai, nomaz dua fakka, sai siti engori bari engori dile óibo muttaki maincóre. Accá, thík asé. Foramorco furai giyé. Bou loi foramorco gorer de bóle, óte añáttu Allah dile ki nai? E duniyar maze zogotot tuaisilam de ítar dil muttaki de, añí duniyar maze ar no dekí sobe. Banda soi gore dite. Zer hoibe ítar dile keno? No mato. Abbar hoó de, "Ó bái na, ere beggún tuaisilam, toddil muttaki Allah dora de na, Allah no hoi, zer hoibe tottú luwa fore de." Íte ehón añáttu luwa foille, añáre tóile kintu bagan oddók barat diya foribo. Añáre iín diya foribo, tin diya foribo, hotá accíl né? No mato. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waham guman sára malikor maiya dibo de yián hono waham guman accíl né hoó zai? Héngori Allah waham guman sára bou milaiyé, héndilla boiça beton milaiyé Allare doronor harone. E somosto biya cádir maze ere zoutukor hono hotá accíl né hoó zai? Hoó na re bái? Allar zate pak héndilla gorí sof safai gorí biya goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hádis corif maze jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Maiyafuaindóre sairgán harone bóle biya gora za. Íbar mani hoó de hondilla hoó faro niya? Wasot uddá hoó de mi hári de hoó de fúinno. Ó sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Biya gorir somot sairgán sai saire biya, sairgán saite hoiyé de na? Sairgán saire biya goitté hoiyé de na? Sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Nobi alaihissalam asé mani biya goitté hoiyé de niki? Biya goró en hoiyé de na Nobi alaihissalame? Biya maincé goré, gorá za en hoiyé hékayot goijjé de íba. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Íba uggwá hotá, biya goró. Sairgán jinis sai uggwá hotá. Goró hoiyé de naki gorá za hoiyé de? Í maincé saá de ítarare nokol goijjé de Nobi alaihissalam. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Ek lombor maze لجمالها, maiyafua cúndor né saá, no saá? Cúndor sai biya gorá za. Mal saiyóre, ولمالها, mal sai biya gorá za. Héndilla ولحسبها, íbar gucthí berador ken asé saá, ín mainno goinno hondilla, ín sai biya gorá za. ولدينها, ar kessú dindari sai biya gorá za. Hoón saá? Huzure formadde, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hoó de há, sairgánor bútore tinnán táile óbala, no táile hono hotá nai de. Kintu dindarigán saiyóre biya goribi tui, yián loi kamiyab óibi tui. To huzur sallallahu alaihi wasallame ki sai biya goitté hoiyé? Dindari sai biya goitté hoiyé. Yar bade tiañ zodi 5 lak dile, mone gorí íba 10 zon loiyóre yar agottú hóraf óile ók goi. Hotá buzón né? Ebba añár eddúr halo óile ók goi. Ítarar maze gús ar eddúr cúndor hísabe gúm furai óile ók goi. Bas, tiañ 10 lak dibo hoile mottor íba cúndor, híba bála, íba gom. Ki obosta? Keén hoó? Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Añára biya gorir somot sairgán jinis saiyum, malo asé, cúndoro asé, dindariyo asé, gos gucthíyo bála, نور على نور, sonar uore sohaga, thík asé. Ekkáno nai mogor dindari asé, íba sai biya goribo. Dindari zodi táile neka íba thikibo. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu nizor fua Abdullare biya goraiyé soya. Biya goraiyé de re. Hotodin bade bade futor boure dhaka bole. Dotun ikká sai. Keén? Gom tom asón né? Hána dana hái faron né? Ar górot kuwar suwar fon né? Héen gorí gorí fusár gorí 2-3 din bade, 2-3 din bade fusár gorí 2 mac furai. Ho mac? 2 mac bade hoódde bouwe, futor bouwe, hoódde beggún kuwar suwar ni abbu, tuáñr góror maze aiccí de 2 mac, Hádis corifor maze hoódde de, aijja tuáñr fua añár fua de raitta honodin no tok mani, añár hor honodin no alga mani, sób aijja milmilap honodin no gorá añár loi. Ó, direct ór hoódde. Allahu Akbar. Hozrot Umar radiyallahu anhu guccá uiththé. Tará tui Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze bisar dite giyé. Tóile añárar e zomanar maiyafuain 2 mac fán zodi illa no goille ósse. Keén óibo obosta? No matoka? Ar din nai biranit giyé bóle. Dadiye fusá goré de, abbar hodin baade zaibi goi? Ede khaitto, hore zaito. Giri de redi, o sar kemot tui zai. Hode kiya, añáttu kiya za fore? O zengir ame endi iri to lari. Ar zanne, giyé motor hol boi diye. Hotá buzón na hozan. Hozrot Janabe Rosul sallallahu alaihi wasallam zari de gótona buzaiye, Hozrot Abdullah dhahai. Dhahaire hoódde, Abdullah, keén tán asó? Hoódde, así, así. Toi Kuran Córif keén foro? Hoódde, fottín ek hótom. Ó mare. Hoódde, fottín ek hótom fori fele tuáñlla ejazot nai. Ek mac ek hótom foriba de, ek mac ek hótom. Na, na, ar to aró beci gora foribo. Hoite hoite no maner de, cutti der de, no lor de cutti. Lastottú 3 dinor age hótom foribolla huzur alaihissalame ejazot no de, Hozrot Abdullah. Homor maze hodine foriba de ek hótom? 3 dine. Hotá buzón na hozane? Yar to aró hom foribolla sóro hótom gori tuáñlla ejazot nai. Accá, ruza tuza keén dóro? Hoódde ruza fottín dóri diri bosór tiya. Nofoliya ruza. Toi raitor maze fottín Kuran Córif forile, no asé to. Dinor maze fottín nofoliya ruza dóri táile bóle dol ói faro niba. Hotá buzón na hozane? Huzur alaihissalam formadde fottín nofoliya ruza dóri no fariba. Toi hoódde mace tinnúa dóriba de nofoliya ruza. Allar kanun asé eke 10, tinnúa dóriba, tin doce 30 dinor sóab dibo. Nobi alaihissalame mace tinnúa tinnúa dito aiyé, 20, 13, 14, 15 tarikor maze. Hozrot Abdullah hoódde, na, tin no óibo, ar to aró beci dóra foribo. Eén goitte goitte akérottún hoódde sóme Dawud dóri fele, yar tore hono dóri no fariba. Sóme Dawud mane ek din ruza dóribi, ek din no dóribi, mace 15, yar tore bec dóribi, tolla córiyotor maze ejazot nai ar. Bura hal zetté óibo bóle, Abdullah afsus goré, Nobi alaihissalame aró cutti dile, cutti unkán añí kobul no goillám. Nobi alaihissalame hoilde zodi mani loitam, yá cutti aram faitam, yá hosto óibo no dóre modde. Tóile huzur alaihissalam hoódde, Abdullah, لجسدك عليك حق, tor córilor uore, tor córilor hók tor uore asé, córilor hók córilore diya foribo. ولعينيك عليك حق, tor dunú sókor hók asé tor uore, sókor hók sókore diya foribo. Sókor hók gún zone ri, córilor hók battani hoiyére aram gín goron ri. Hoite hoite lastottú, ولزوجتك عليك حق, tor uore tor bouwor hók asé, bouwor hók adai gora foribo. Subhanallah. Guriyóre ainné de, ekka guriyóre ainné de. Tóile bou ainnos, biya goijjos, bouwor fúañti raitta táa foribo, intin, bouwor hók adai gora foribo. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainore Allar nimitte waz gorí gorí, waz gorí gorí, ebadot beci goré de, to homa goijjé de, foila cúru diba hadis gorí gorí. Beci nomaz foribo hoilde raitta wá, no foribolla waz gora foijjé de. Beci ruza dóra foribo hoilde de, hom dóribolla waz gora, hotá buijjó né hozane? Ibá yó Hozrot Abdullah yó beci Kuran Córif foriya, hom goríbolla waz goijjé de. Beci ruza dóriya, hom goríbolla waz goijjé de. Hotá buzón né hozane? Hétolla ze hono cúruttu cúru, borottú boro ebadot goríbar somot de, Allar hukum furon goríbar somot de, nobir torika ki asé saá foribo, tuwa foribo. Nobir torika onuzai zodi ebadot gorí dile Allar dorbar maze kobul óibo. Zodi nobir torika bad diyóre añáttu mone hoó de engori zodi ebadot gorí dile Allar dorbar maze ebadot yián kobul no óibo. Allar hukum furon goríbar somot de nobir torika honnán zanibolla ei omoroni gasor gola Kuran hadisor elom laibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Kuran hadisor elom zodi foriba, nobir torika cíki fariba. Nobir torika zodi cíki fariba, Allar razi ókan gorí Allar gulami gorí fariba. Subhanallah. Fozoror dui rakát nomaz. ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Huzur alaihissalamor hadis córif. Dui rakát nomaz gura duniyait de, duniyar kúlor maze zedún jinis asé, beggúnottún aró beci dami hoó de. Uggwá manúic gura duniyar malik óiye, cónna ere zedún beggún mane Allar sá sodka diye zedún sóab faibo, dui rakát nomaz yar aró beci sóab faibo. Fozor ottór mazé muttodi ókkole beggúne foramorco gorí hoódde bóle imam sáfore, hoódde imam sáf, aijja fozor no, tin rakát foro. Hoódde kiyá? Hoódde dui rakátor mazé hídun sóab óile, tin rakátor mazé hídun deri tún mone. Asté asté ar dui din bade sair rakát foriyum. Asté asté baráiyum de, ekkuare ki barái fariyum né? Hotá buzón né hozan? Imam sáfe tin rakát forai félaiye. Sóab faibo né? Ó, zano no faibo né? Namato a. Kiyá? Nomaz foron Allar hukum, dui rakát foron hár torika? Nobir torika. Bad di nomaz foille Allah kobul no goribo. Edde sóab faibar hotá bad de guná óibo de aró. Inor maze hétolla ei hon hamor maze honnán nobir torika de. E hotá ei omoroni gasor gular maze asé de tolla. Kuran hádis elam laibo né? Namato ka? Allar zat pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor ayat ar uggwá maze formaiye de, "وبث منهما رجالا كثيرا ونساء." Lamba asé, añí lamba gorí no hoité, somoi bari hísabe. Ó cúruttu hoi aite aite ki hoiye? Allar zat pake baf Adom alaihissalamore banaiye, baf Adomottú ma Haware banaiye, baf Adom adde ma Hawa duni zonottún beci beci manúic duniyar maze banaiye. Óine? Namato a. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Beggúnor baf honnúa? Adom alaihissalam. Beggúnor ma honnúa? Hawa alaihissalam. Tengori ke banai Allar maze uggwá baf Adom, uggwá ma Hawa banai. Gura duniyar manúic beggúne dui zonottú ke bair gora foijje. E Kutub Alom Allah der lak anik ói zagói, sai hoitó dui lak anik ói zaito, Allah kun hoitó motto, namato a. Zedi ar gun hede hede banai faitto naki no faitto? Ó zogotor musolman, engori ek bafor ek mattún duniyar zogotor manúic beggún bair gorí aró Allar zat pake e hotar sobok der, duniyar maze zibon zabon goribar somoi de ek bafor ek mar fuain dujjul gorí gorí, settefakor sói solis. Subhanallah. Zibon goribar somoi de kiyal goribi, añára ze beggún ek boro fuain no ne. Hétolla ettefakor sói soli faribo né, inshallah? Ín aziyar mojlis ibá ettefakor muzahara ya. Hotá buzí faijjó né hotá? Ela iyó. Baf Adom adde ma Hawattú, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E duni zonottú Allah taala beca beci morot fuain banaiye hor. Ar maiyafuain banaiye bóle. Beca beci morot fuain félaiye ar beca, ar maiyafuain banaiye hor. Maiyafuain becir hotá yó no hor Kuran Corifot, maiyafuain homor hotá yó no hor Allah. Cúdu maiyafuain hoi. Ela iyó. Asóle maiyafuain beci né hom? Hoó na. Ehónor maze goniliya maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? Kiyamotor agottún sóiyi Buhári Córifor rewayot maze aiccé, uggwá furuc fuar fisé 50 cót dóri maiyafua foribo hoódde, subhanallah. Howa howa, 50 cót. Tó maiyafuain duniyar maze beci né hom? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Meraj Córifottú aiyóre hoódde, يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. E maiyafuaindor jomaat, Allar rastar maze mal sodka goró, sira gorí maiyafuaindor waz gorí diya. Mal sodka goró, añí Meraj Córif gelam de, Allar fokkóttu jahannamor maze, jonnotor maze berai dahái de, jahannamor maze morot fuain dudunor maiyafuain beci dahá giyé, subhanallah. Te jahannamor maze ki beci? Tóile duniyar maze ehón yá maiyafuain beci, kiyamotor somot aró beci óibo. Jahannamor maze maiyafuain beci, abar jonnotot gile uggwá furuc fuare jonnotor maze howa bou dibo? Namate. 72 gwá bou dibo. Tóile maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? Namato ka? Jonnotot sailé maiyafuain beci, jahannamot sailé maiyafuain beci. Abar ere taaruz asé, ore beci óile ere hom ówa no foribo? Namate. Te ere beci óile ore hom ówa foribo, in ken mamela? Háir, in tin tero, ene asóle maiyafuain beci naki hom? To maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo? Namate. Maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo né? Yá Kuran Córifot hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E baf Adom adde ma Hawa alaihimussalam-ottún beca beci añí furuc fuain ókkol banai niyalai, ar maiyafuain bair goijjí. Bec né hom? Nizor maze kiyal rakí cúno. Mufassirine hozorot ókkole formadde, morotfuaindor iyór maze sifot zikir goijje Allaye, kasiran buli hoiyaró. Maiyafuaindor uore kasiratan no hoó, asole hoó no foitto. وبث منهما رجالا ونساء كثيرة. Ene no hoó foitto fúnla. Añí morotfuain banaiyi, ar beci gori maiyafuain banaiyi, asole no na. Yián no hoó. Te no hoó ká? Óde no hoó de né? Maiyafuaindor sifotore gufone rakíyore Allar zat pak ekkán talim dedde, zogotor maiyafuain ól, imandar morotfuain ól, maiyafuaindor sifotore Allah Kuran Corifor moidde gufon goijjé de honne, maiyafuaindor zibon zabon goribar cúdu gufone gufone gora foribo. Subhanallah. E forda, gufone gufone solibolla sifot foijjonto Kuran Corifor moidde Allar zat pake zikir no gore. Etolla maiyafuaindor zibon gufone gufone gora foribo. Subhanallah. Ayat ibá. Ene ar uggwá ayator maze ba, hárikka somoi bari ói aiyéra. Híndilla duniyar maze maiyafuain hoó de zat ibá beci mulloban kimoti zat. Duniyar maze ze hono kimoti jinisore maincé gufone raké né naki forhac gori deké fán gori raké? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Allar zate pake mutire silonor feçor maze diyore hefazot goijje. Silon ibáre abbar sagoror muror maze, doriyar muror silottor uçe gori loiyo. Héçe táile muti sristi óiye, muti Allah bana de. E sorno, rufa, cisa, luwa, kañs, fitol, tama, zedún asé, dahat ókkol, ín beggún Allah taala sristi gore de, bana de, foida gore de, kiyór bútore? Meçir bútore. Hotá buzón né no zane? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Híndilla ful ókkolor maze Allah taala kúcbu raikké de. Ebar buk kúcbure Allah fulor maze raikké, fulore abbar keçar bútore diyore Allah hefazot goijje, dami de tolla. Abar héntun ایک ایک کو زرگر نے دیکھ کر نظر آتش داں کیا، ایک ایک کو پیسا کر رل میں سنگ دل عطاروں نے، ایک ایک کو زرگر نے لے کر نظر آتش داں کیا۔ Fulore hocori mocori ator biyari kengeng gori entu ros niyalai ator banaiye no. Ar uinor uwa mutire sorno rufare bainnaiye fura di tora di mattule baijja te je inore zuwa borat gowana tona banai. Tor mut hotá en hoito sadde Allar woliye mulloman jinis gufone raká za. Góror maze sorno torno kinile bandar maze beçar barat bazai ere dile ki sorno siyol iyan? No mato ba? No mato ká? Hoçé ero? Cúdu feçi dóre naki ere kutta boro? Héçe rufutare berai. Faille meçi bútore garai ere de. Sur goille nizore feçi nibo de, cúnai no zago fan. Ói naki no? Héngori gufone gufone raká za. Mulloman jinis de tolla. Ó musolmanor morot ebong maiyafua. Maiyafuain hoó de zati báiyo dami jinis no niki hoó za. E maiyafuaindor feçottún duniyar zogotor edúkkun manúic ódde. E manúic inottún boro boro manúic ól. Allar nobi foijjonto maiyafuaindor feçottú buni aiccé de no ne? No mato ba? Ói ne? Hozrote Isa alaihissalam ói mottor nobi no ne? No mato ba? Yahya alaihissalam cómot aite nobi no ne? Tóile e maiyafuaindor feçottún nobi boni aiyé de híndilla maiya no ne hín. Zendilla ze hono decor maze tiya bana de micin asé de íba sorkare gufon raké né naki forhac gore? Gufone kiyá raké, noóile dui lombor tiya bair óibo. E tiya banaiyar uddá sokot sok bañdí loi zago, dito hontú nizar hoçé zar, ziyót zai iyót koi fare de íba micin iyót. Hotá buzón né no zane? Aiyó maiyafuain zette baire nelibo. Ettór maze murubbi ókkole hoódde bóle, íbattú dui lombor insan bair óibo, nauzubillah. Dui lombor insan ki? Zoura fuain. Dui lombor insan hoóde ki? Zoura fuain. Hétolla añárar maiya ókkolore gufone raká foribo, dui lombor insan bair no fán. Hotá buzón né no zane? Sorkare zeén tiyar micin gufone raké, dui lombor tiyar no niyole fán, yá yó maiyafuaindóre gufone raká foribo, dui lombor insan no niyole fán. Allar woli formadde, حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن زن کو تو نے ظالم کس لیے عریاں کیا؟ Ó zogotor murubbi maiyafuain ól, ze hono mulloban jinisore, dami jinisore rakíbar foddoti torika, zettín dilla gorí gufone gufone óile, tóile tor góror maze maiya asé de ibá beci dami no né? Híbare kiyólla tui góror bar kúli niyala diyos hoó sai. Asóle hosúri maiyafuaindor no, hosúri morotfuaindor. Añárar eçe uggwá bosón asé uwá, kúñçar bole bole ki fálda? Yó morotfuar antas buzí maiyafuaye bazarot za. Aijja giyé kessú no hoó, thík asé, hailló zai fariyum holla. Aijja kessú no hoó, yá rasta kúille né? No matuwa. Ar hodún endilla manúic asé, furúc fuaindólle dhénguwa goillé mati dite beçai sai za, kessú no hoó. Héndilla manúic ólor sombonde Hozrot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu rowayat asé, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Tin kisimor manúicolla jonnot háram, nicár adot óiye de manúic, toba no gorí mori giyé. Bafmar biyadob naforman, bafmar mafzon no sairé biya dibar somot de mori giyé. Ar uggwá doiyus hoilam de nizor maa boinaindóre, nizor attiyo sozonor bútore maiyafuain zin asé nizor matát, híinore oinno alga furúc fuaindór somporko goríbolla hoi fari baade zodi ite lagai di roiyé de óile taré hoó de doiyus. Héndilla doiyus manúicolla bóle jonnot háram, nauzubillah. Onora uggwá en hoiba ya. Ó de huzur, zibá doiyus hoó, ite tin silla háitte. Híte tin tosbí fore fottí din, aijja binna. 600, 600 tosbí fore. Ere hádis córif maze asé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ze hono uggwá Allar banda la ilaha illallah hoibo, ite hoçé zaibo? Te ite doiyus hoó de ite la ilaha illallah no hoó? No mato ha. Ite fottí hoó. Te ite fottí hoó de óile ite jonnot no zaibo né? Híin añárar ebbe hoó, ze mone hoile illa hoó, mone hoile ulla hoó. Tuáñrar ebbe zana buli ze mone hoó de niki? Hotá buzón né hozá né? Thík asé. Jonnotot zaibo de thík asé ni? Añárar mouggwá Cíla Cíl Harir maze Moulana Abdul Mannan sáb rohmatullahi alaihi. Unsibara entekal óiye, Hansalfara koborstanot dofon goijje, añára geilam zonazar maze. Íba hodún beci hotá hoito, murubbi manúic. Ek góror maze bóle añdáiya fua uggwá bou zur dile, maincé bou nite bou honikka no fai. Ekbare tiya foicá sonna rufal dure zaiyére dine dine zuri ekkore bou loi aibálla bebosta goijje. Zuri fuañti ekkore loi aiyér. Te zettór maze bou bóle kulot gorí garit tuille gai, fuar bafe gan gaádde bóle bazi. Añdáiya fute hañdáiya maijje. Fua de añdá bou cúndor dó. Futor bafe dhakóttu zuraidde, añdáiya nite buziya zaibo. Añdá nibar cómot buziba, añdá maijje né keén maijje buziba. Ahe, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. La ilaha illallah hoile jonnotot zaibo, thík asé, ful sarat faraite buziya zaibo, ho. Kek gori ore hoile ken goribi? To jonnotot zaibo hoódde, zaibo, thík asé. Ere ogoniyot bosór jahannamor casti háiba de. Allar nobi cúfaric gori fore fore fisóttu bout din hoto din hon hoibo. Allah tui zodi mone hoó todin bade دخل الجنة. Jonnotot zaibo, thík asé. Tóile jonnotot zabi mani, jonnot háram mani, bála manúic ól doiyus no ódin zaibo diya tui zani faribi. Oinno jonnoti manúic jonnot zaibo de maze toré no diba laiya tolla háram. Tottú fisóttu fisóttu fabi de. Hotá buijjó né hozá né? Otoba, in kolima foijjé de manúic jonnot zaibo hoi de in. Dóro bátor maze imanor kolima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hín foijjé, zuruttú dite nomaz foros, ek ottó foros no óiyo. Entekal ói giyé. Guná hotá óiye né? No mato. دخل الجنة, gor gor zaibo de jonnot. Hotá buijjó né hozá né? Fozoror fore iman ainné beluri bade, zuhuror foros no, nomaz foros no de entekal ói giyé. دخل الجنة, otometik jonnot. Hítara sombonde hoiyé de. Ítara óile ettór maze ó hoilam din dilla, kolima foijjé, bála amol zodi táile thík asé zaibo, zodi amol betal óiye dile age betal amolor casti háiyore bade, forottún forottún fore fore bout somoi fore zaiyore lastottún Allar zate pake jonnot dan goribo. Toi jonnot háram mani oinno bála manúic zaibo diya ítalla háram. Subhanallah. Allar zaate pake diyan hotá hoilam, onorare tinnan hotá hoilam. Ekkán Kuran hádisor elomor hotá hoilam, omoroni gasór gula hoilam, thár asé né? Arekkán óilde nekár hotá hoilam, nekár maze zoutukor hotá hoilam. Baade arekkán hotá, e fordar hotá hoilam. Allar zaate pake hoiya funoiya beggúnore amol goribar toufik dan gorok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.